kar yağıyor. Mehmet orada. Bahattinler de burada. Bahattin ne diyorsun abi? Nasıl bir durum? Yol görünmüyor. Dizi var. Allah korusun. Evet. O güzel kar yağıyor. Şu an neredeyiz? Karçukur Yaylası'ndan Dereköy tarafına iniş tarafı. Dereköy demeyelim artık da. Karçukur'un zirvesindeyiz. Evet. Mehmet arabasıyla gayet güzel şeyler yapıyor. Yapsın tabi. Şu an acayip bir tipi var. Hayrettin abinin bile durumu aynen bu. Ela yenge. Ne? Bir şeyler söyle. Ne? Söyle bir şeyler, söyle bir şeyler. Aşk böyle işte. Aşk böyle bir şey. Aşk böyle bir şey. Aşk böyle bir şey. Bravo.